Ente kira ane debus kali. Nih, biar ente nggak marah-marah, ane punya pertanyaan nih. Ente jawab ye. Iya, apa itu, Tong? Encang pernah ke Jakarta, Bali, Jogja nggak? Ya pernah lah, ente kira ane orang susah. Kalau misalkan Cang jalan-jalan, Cang menggunakan bus, kereta. Selain itu, Cang menggunakan? Ya aneh sih biasa bawa mobil sendiri. Salah. Pesawat? Salah. Apa itu? Selain menggunakan kereta dan bus, biasanya pasti Cang jalan-jalan menggunakan celana. Iyalah, ngaco ente. Ya masa aneh keluar telanjang? Ya udah nih, aneh juga punya tebak-tebakan dong. Apa tuh, Cang? Nih sini, ada 5 burung. Ditembak 1. Ya. Sisa berapa? 5 burung, ditembak 1. Ya 4 lah. Salah. Terus? Tinggal 0. Kok bisa 0, Cang? Ya logika lah, Tong. Nih, ada burung nih. Diginiin aja dia udah kabur. Ya apalagi suara tembakan. Jadi, aneh juga punya tebak-tebakan lagi. Nih, Bu Ica memiliki 3 anak. Yang anak pertama itu namanya April. Yang kedua namanya Mei. Nah, yang anak ketiga namanya Juni. Salah. Lah, kok bisa? Ya salah lah. Nih, yang anak ketiga namanya Budi. Lah.